Iko uda koki. Ah, iko uda tukang abien. Iko uda tukang abien. Iko uda koki. Uda tukang masak. Dan urang tukang abien. Nah, sate ado pulo. Sate. Ado sate, ado nasi goreng. Sate tolua. Ah, aleh. Ado soto. Nah, aleh. Tambua ni, tambua ni. Oh, tambua ni. Ang, ang makan tu. Hah? Tolua, tolua. Tolua bayo. Ah, emang lo mungkui sadang bajalan lah. Sadang bajalan mungkui. Ni. Awak teh talua bisa bungkuih? Ah, bungkuih duo. Bungkuih duo teh talua. Yo. Bungkuih ciek. Hah? Bungkuih ciek. Tigo berarti. Ah, tigo. Sate lah, Dit. Dah. Oh, dah. Bungkuih sate duo dah. Bungkuih sate duo. Yo. Ada dah pesan ni, sate talua. Teh talua tigo. Eh, tigo ya. Ah, tigo. Yo. Ka paluang nak bungkuih? Paluang. Taruh. Abien aia awak lai. Dah. Oke. Mantap. Ayo, Mak Piang. Halo. Ah, jadi kini awak sadang di Guci, Wali Kota, Jakarta Timur. Nasi goreng Padang. Teh tolua. Dalam tu kan pecah dah, ya? Aia putiah. Paham, ya? Hah? Ah, biarlah. Ah, iko sate ko. Bungkuih. Untuak bini. Buka tu bungkuih ah. Eh, sate untuak bini ang, Piang. Tu. Tu sia? Bini dia banyak lah tu, ya. Banyak pakai bayi, ya? Ah, untuak dunsanak-dunsanak, kalau makan nasi goreng, sate, teh tolua, soto, ado siko. Tompeknyo di siko, ah. Ah, ko. Ah, Wali Kota Jakarta Timur. Oke, guys. Ah. Awak ditraktir iko kini ko. Sekalian promosi untuk uda iko, ah. Oke, dah, makasih dah. Makasih dah. Dah, etong lah dah. Acek lo metong pakai apo? Uda itu metong pakai apo tu, guys? Pakai buku tu. Nasi goreng, nasi goreng. Oh, sate ampek. Sate ampek. Lah, 80, 80 lah. Teh talua. Limo. Talua. Yo, limo, limo, limo. Limo, yo. Yo, limo, 50 lah. Ha. Alai. Alai. Dua, ciek, dua, tigo. Alai, ado pokok nak? Ndak ado, ndak. 133. Ah, 133. 133. Ah, tambah lah, dah. Alai buliah kami videoan kan? Iyo. Masuak ka YouTube ah. Ah, masuak, mantap banyak. Hah? Mantap banyak. Alai mantap. Cubo lagi ah. Awalan jo kami, eh. Ha, 133 juta. Bos. Banyak, Bos. Hah? 1.000 tinggal, eh, Bos, ah. 1.000 tinggal, eh? 1.000 piti tinggal, eh? Itulah keteknyo. Ah, lah ketek. Lain apa kami share di YouTube, Pak? Ah, mantap lah, hah? Mantap lah, kan? Ah. Ya kan? Ah, mantap lah. Mantap lah, kan? Ada, makasih banyak dah. Jadi, banyak orang tahu, kan? Iyo. Lah, pulang baliak. Ah, ko nyo, ah, patokan lampu merah iko, ah. Ah, jambatan Wali Kota tu nah. Lah, pulang baliak. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, jan kau lantak kami dah. Oke, sederhana patokannyo, Bos. Oke, thank you.